אם חפץ בנו אדוני והביא אותנו אל הארץ הזאת ונתנה לנו ארץ אשר היא זבת חלב ודבש אך באדוני אל תמרודו ואתם אל תראו את נם הארץ כי לחמנו הם שר סילם מעליהם, ואדוני איתנו אל תיראום. ויאמרו כל העדה, לרגום אותם באבנים, וכבוד אדוני נראה באוהל מועד, אל כל בני ישראל. ויאמר אדוני אל משה, נד אנה ינעשוני העם הזה, ונת אהנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. עקנו בדבר ואורישנו ואין עשה אותך לכוי גדול ונעצום ממנו. ויאמר משה אל אדוני ושעמו מצרים כי הן אלית בכוחך את העם הזה מקרבו. ואמרו אל יושב הארץ הזאת שמנו כי אתה אדוני בקרב העם הזה אשר נעים ונעים נראה אתה אדוני וענענך עומד עליהם ובנמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם ובנמוד אש לילה והם אתה את העם הזה כאיש אחד ואמרו הגויים אשר שמנו את שמך למור מבלתי יכולת אדוני להביא את העם הזה אל הארץ אשר נשבן להם וישחתם במדבר ונתה יחדלנה כוח אדוני כאשר דיברת למור אדוני ערך אפיים ורב חסד נושא נבון ופשן ונקה לא ינקה פוקד נבון אבות נלבנים נלשילשים נריבנים צלח נהל הנבון הנם הזה כחודל חסדך וכאשר נסעת לנם הזה ממצרים ונדהנה ויאמר אדוני סלחתי כדברך.